Hey, hello everyone. This is Oxford English with Afe. ሰላማት፣ እዚ Oxford English with Afe እዩ። Today we're learning this daily use English vocabularies. ብጣዕሚ ኣብ ናይ ኩል ግዜ እንግሊዝኛ ለድልየና ነገራት ኢና ክንርእዮ ማለት እዩ። So I'm gonna give you 10 very basic and best English words. 10 ልገርማ ገረምቲ ዝኾነ 10 ቃላት ክህበኩም እየ። እዘን 10 ቃላት ለለ ሃመይ ጌርና ላብ ሰንተንስ ንቕይረን ብሓደ ንርእየን ኢና ማለት እዩ። So you should have to stay tuned for 5, 6 minutes ማለት እዩ። ን5 6 ደቂቃ ግን ጽን ኢልና ክንደማመጽ እኒአና ማለት እዩ። ብሓደ ጽን ኢልና ተዳሚጽና ማለት እዩ። 5 6 ደቂቃ ን5 ዓመት ን6 ዓመት ችግር ንቐርፈሉ ግዜ እዩ ማለት እዩ። So our first word is opportunity. Opportunity. Opportunity ማለት ዕድል ማለት እዩ። Opportunity means ዕድል። Yeah. Number two, number two, miss. Miss ማለት ምምላጥ ማለት እዩ። Miss means ምምላጥ። ምምላጥ። ምምላጥ ንብል ተለና ያው ጨጉሪ ከም ለይኮነ you have to understand it። ዝኾነ ነገር ከም ዝጠካተሎ፣ ታክሲ ከም ዝጠካተሎ፣ ዕድል ከም ዝጠካተሎ ማለት ምዃኑ you have to understand it። Number third is deserve. Deserve ማለት ምግባእ ማለት እዩ። Deserve means ምግባእ። Deserve means ምግባእ ማለት እዩ። ይግበአኒ እዩ፣ ኣይግበአካይ ምናምን ማለት እዩ። Number four, first one is the most basic and lovely word, that's take. Take ልትብል ቃል ማለት እዩ። Take. Take ማለት ምውሳድ ማለት እዩ። Take means ምውሳድ። Take means ምውሳድ። What about ምውሳድ እንድሕር ኢልና ሲ ምምላስ ኸማታ እዩ ዝበሃል። ግዴታ ባክ ይኾነ እዩ ዝበሃል። Okay? Back. Yeah, back. Not. Bring ገና የለለና ማለት እዩ። Bring. Bring means ምምላእ ማለት እዩ። ምምላእ። ዝኾነ ነገር ትማላእ ተለኻ፣ ኣምፀዮ ትብል ተለኻ። ንዓት የልኩምኒ፣ you will say come ኢኹም ትብሉኒ፣ ለዋኹም ሲሉ ሕዚ ይመፀኩም ማለት እዩ። Alright? Yes. If you say bring ተልኩምኒ ደሞ ኣምፅእ ማለት እዩ። ከመይ ጌርና ኢና ላብ ሰንተንስ ንጥቀመላ? We're going to see it. ኸዚ ንሪኣ ኢና ማለት እዩ። Forbidden ልብል ቃል ኣለና። There is also a word that says forbidden. Forbidden means ያው ተቐባልነት ዘይብሉ፣ ዘይግባእ፣ ፍጹም ዝተኾነነ፣ በቃ ከምኡ ማለት እዩ። ዘይግባእ forbidden ይበሃል ማለት እዩ። Okay, there is also another word that says like want. Want ልብል ቃል ኣለና። Want. Want means ምድላይ። Want means ምድላይ ማለት እዩ። Want means ምድላይ። It means need ማለት እዩ። ብኻሊእ ኣበሃህላስ need ማለት እዩ። Alright? So what about like, what about hold? Hold ተልና ምሓዝ ማለት እዩ። Hold. Hold means ምሓዝ ማለት እዩ። ምሓዝ። What about remember? Remember ምስትዋስ። Remember means ምስትዋስ። There's ናይ መጨረሻ ዓስረይቲ ቃል፣ it says forget. Forget. Forget means ምርሳዕ ማለት እዩ። Forget means ምርሳዕ። Alright, then let's see how we are going to use these words. እዘን ቃላት እዚአን ብሙሉእ ሓሳብ ከመይ ከም ንጥቀመለን ንርኢ እኒአና ማለት እዩ። ለምሳሌ opportunity is our first word. Yes. እዚ ብጣዕሚ ወርቃማ ዕድል እዩ ክንብል ተደሊና፣ እዚ this ይበሃል። This is golden opportunity. This is golden opportunity. This is golden opportunity. This is golden opportunity ተልና እዚ ዘሎ ወርቃማ ዕድል እዩ ማለት እዩ። What about there is miss? ምምላጥ፣ ምምላጥ። Hey, miss ወይዘሮ ማለት እዩ፣ እምበይትና ማለት እዩ። Right? Miss, another word, miss ማለት ምምላጥ ማለት እዩ። Yeah, miss ማለት ብኻሊእ ቃል ለለ ምንፋቕ ማለት እዩ። ብዙሕ ትርጉም እዩ እኒኦ። ልክዕ ከምዚ ብትግርኛ ወቕዕጎ፣ ፀፍዕጎ ንብሎ ማለት እዩ። Miss. Alright, okay. So don't miss it ተልና፣ don't miss it ተልና ከየምልጠካ ማለት እዩ። Don't miss it means ከየምልጠካ። Don't miss it ንብል ማለት እዩ። Don't miss it. Okay, ኣብኡ ንሃለና እስቲ። ኣታ ክልተ ግዜ እኮ የምሊጥኒ። I missed it twice ንብል ማለት እዩ። I missed it twice. I missed it twice ተልና ክልተ ግዜ ኣምሊጥኒ ማለት እዩ። Then number third is deserve. Deserve ማለት ምግባእ ማለት እዩ። You deserve it. ይግበአካ እዩ፣ እዚ ወርቃማ ዕድል እዚ ሲል ብጣዕሚ ይግበአካ። You deserve it ንብል ማለት እዩ። You deserve, you deserve it. ይምጥነካ እዩ ኣኺ፣ ይግበአካ እዩ ማለት እዩ። Alright? Yes, this is Oxford English with ኣፈ። ተጋሩ፣ ኤርትራውያን፣ ኢትዮጵያውያን ኣሕዋትና ብምሉእና ሼር፣ ኮሜንት፣ ሰብስክራይብ እናገበርና እዚ ቻነል እዚ ኢንተርናሽናሊ ብጣዕሚ ኢንፍሉዌንሻል ዝኾነ ቻነል ክኾን እስቲ ንግበር ብሓደ ማለት እዩ። Thank you very much. Let's go. ቴክ ማለት ደሞ ምውሳድ ማለት እዩ። ኸዝረን ምውሳድ። So ውሰዶ። ቴክ እዚ ጉዳይ፣ ኢት፣ ቴክ ኢት። ቴክ ኢት ማለት ውሰዶ ማለት፣ ህይወት ዘይብሉ ነገር ብምሉእ ቴክ ኢት ዳ ንናገር። ለምሳሌ ንዓ ውሰዳ ንብል ተትኾን ግን ቴክ ኢት ይኾን ናይ ንብሎ። ቴክ ሄር ኢና ንብል። ቴክ ሄር። ንዕኡ ውሰዶ ቴክ ሂም ይብል ማለት ጽሕፈልኩም። ንዓኣ ተኮይኑ ቴክ ሄር ይበሃል። ንዕኡ ተኮይኑ ደሞ ቴክ ሂም ንብል። ንዕኦም ተትኾን ነይሩ ቴክ ዘም ይኾን። ምክንያቱ ዘም ማለት ንዕኦም ማለት ስለ ዝኾነ ማለት እዩ። What about bring? Bring, bring ማለት ምምላእ ማለት እዩ። ለምሳሌ ከተማ በፂሐ መፅእ ምናምን ይብለኩም ሓደ ዓርከም እሞ ኸ፣ በይዛኻ ቸኮሌት ተማለለይ። Bring me chocolate ንብል ማለት እዩ። Bring me chocolate ንብል ማለት እዩ። Bring me chocolate. Bring me chocolate. በይዛኻ ባ ቸኮሌት ተማለለይ ንብል ማለት እዩ። Or like bring her. ተማለያ፣ ንዓ ተማለያ እንድሕር ትብል ደሊኹም ለምሳሌ bring her. Bring her ንብል ማለት እዩ። ንዓ ተማለያ ንብል ማለት እዩ። Or then like ናምበር ሻድሻይ በፂሕና እኒና። Forbidden. Forbidden means ተቐባልነት ዘይብሉ ማለት እዩ። ዝኾነ ሕማቕ ዜና ትሰምዑ ምናምን እሞ oh my gosh እዚ ተቐባልነት የብሉ እዩ ክንብል ተደሊና we are saying it is forbidden ንብል ማለት እዩ። It is forbidden. It is forbidden. It is forbidden ተሎ እዚ ተቐባልነት የብሉ እዩ ማለት እዩ። Alright, let's go. I hope you are still with me. ምሳይ ኢኹም እኒኹም ኢለ ይግምት። ብደንቢ ጸሓፉ፣ ብደንቢ ሓዙ፣ ተለማመድዎ፣ practice it. And like ዝኾነ ዓይነት ፊድባክ ተሃሊኩም ኣብ ኮሜንት ሴክሽን ምቕማጥ ይከኣል እዩ። Then want ማለት ምድላይ ማለት እዩ። Want means ምድላይ። So I wanna go ተልኩም ክኸድ ይደሊ እየ ማለት እዩ። I wanna go. I want to go. I want to be, I want to be professional ተልና ለምሳሌ እዚ ነገር እዚ ፕሮፌሽናል ክኾን ይደሊ እየ ማለት እዩ። I wanna be professional ተልና ያው ብዚ ነገር እዚ ሰብ ሞያ ክኾን ይደሊ እየ ማለት እዩ። Then number 8, hold. Hold ምሓዝ ማለት እዩ። Hold ምሓዝ። እዚ ለምሳሌ ዝኾነ ነገር ተቐብሉኒ እሞ ናበይ ክገብሮ? ሓዞ። Hold it ትብሉ። Hold it. Hold it. Hold it. ለምሳሌ ችካት ላኸዱ ነይሮ ፍቅረኛታት ሻሕተት ትብል ደልያ ምናምን ምናምን እሞ hold my hand ትብል። Hold my hand ተላ ደሞ ኢደይ ሓዘኒ ማለት እዩ። Remember means ምስትዋስ። Remember means ምስትዋስ። ተስታውሰኒ ዶ? Do you remember me? Do you remember me? Do you remember me? ተስታውሰኒ ዶ ማለት እዩ። Do you remember me? Yeah. Yes, I remember you. እወ ኣስታዊሰካ እየ። I'm sorry. ረሲዐካ እየ። Sorry. I forget you. I forget you. እወ ኣስታውሰካ እየ። Yes, I remember you. እወ ኣስታውሰካ እየ ክንብል ተደሊና እዚኣ እኒኣትኩም። I remember you. እወ ኣስታዊሰካ እየ። ግን I forget ረሲዐካ። ታይ? Your name ስምካ እየ ረሲዐዮ እምበይ ኣነ ኣስታዊሰካ እየ ማለት እዩ። So thank you very much. This is Oxford English with Afe, guys. Every time subscribe, comment, share ላገርና ዓለም ብዓለማ ጨው ጨው ነብላ። Thank you.